Nihin March ni 13 2024 The Hakha Post thawngchimnak hram kan thawk cang lai. Chinram chungah tanghra camipuai a phimi siangngakchia 400 fai lawng an si. March ni 11 ah Myanmar ram huap in tanghra camipuai an thawk i Chinram ahcun camipuai a phimi siangngakchia 401 lawng an um tiah theih a si. Tanghra camipuai phi dingin min a petu siangngakchia 1723 an um nain a phi taktakmi cu 401 lawng hi an si. Sac kuttang Chinram fimcawnnak zung ṭuanvo ngeitu pakhat nih a leng phit dingin min a pemi siangngakchia pawl hi a baumi an tam. Cun a biapi in Palewa ah tanghra siangngakchia hi 995 an um i humhimnak ruangah Sittwe ah phit dingin timhtuah a si. Asinain atulio thil sining ruangah Sittwe ah an kal kho hna lo. Cucaah cun camipuai a phimi an zor hi a si tiah Khonumtung ah a chim. Hakha ah tanghra camipuai a phimi siangngakchia 72 an um i Falam ah 83, Tedim ah 119, Tonzang ah 11, Chikha ah 80, Mindat ah pahnih le Matupi ah 34 tiin an si. Chinram chung khuapi a simi Thantlang, Palawa le Kanpalet ahcun atu kum tanghra camipuai a phimi siangngakchia an um lo tiah theih a si. Chinram ah kuat dingmi walkie-talkie 200 dengmang an tlaih. Chinram lei ah kuat dingmi walkie-talkie lung 175 cu March ni 11 ah Assam Rifle nih Siaha District chungah an tlaih tiah theih a si. An tlaihmi walkie-talkie hi India tangka in ting 20 le ting ruk man a si i a phortu minung pahnih zong an tlaih chih hna. Kan hnu February ni 10 zong ah khan Chinram lei ah kuat dingmi walkie-talkie lung 100 cu Siaha khua Tlangkawn sang ah an rak tlaih bal cang. Singapore ah sinum rian a ṭuanmi Chin nu inn cungin a tla. Singapore ram ah sinum rian a ṭuanmi Chin nungak Lian Yan Khom Zo cu March ni 8 ah khan rian a ṭuannak inn dot ruk in a tlak caah a nunnak a liam tiah theih a si. Inn cungin a tlami Lian Yan Khom Zo hi Tedim peng Valcum khuami a si i Singapore ram ah a phaknak a sau rih lo tiah naihniam nih an chim. Tedim peng ah a ummi Lian Yan Khom Zo a chungkhar hi ralzaam in an um lio a si caah a ruak zong Myanmar ram ah kuat loin Singapore ah an vui i a ruak vutcamtu cu a chuahkehnak lei ah kuat ding in timhtuahnak an ngei tiah theih a si. April thla chungah Joshua Van le Brazil pa an i thong lai. A ra laimi April ni 6 ah Joshua Van le Brazil pa Lucas Rocha cu UFC Weekend 90 ah an i thong lai tiah theih a si. Brazil pa he April ni 6 ah an i thonghnak ding kong cu Joshua Van pumpak zong nih a Facebook cahmai ah a fehter. Joshua Van cu Myanmar rammi lakah a pakhatnak bik UFC ah aa tel khomi a si i pehzul in voithum tiang zong teinak a hmu cang. Atutan hi UFC ah a voilinak aa thong a si lai tiah theih a si. TNLA nih Namkhan peng ah binglo eka 1000 leng an hrawh. Shan ramkulh Ta'ang hmunram Namkhan peng ah a ummi binglo hna cu PSLF TNLA nih March ni 4 in ni 12 tiang an va hrawh tiah TNLA nih nihin ah a thanh. TNLA nih a va hrawhmi bingcinnak lo hna cu khuate 15 ah a ummi an si. Binglo 1125 eka cu nikua chungah an va hrawh hna tiah thawngthanhnak ah an ṭial. Bingcinnak lo hna cu sac kuttang Panse Pyitusit nih an rak ukmi hmunram chungah a ummi an si. Cuka hmun ahcun TNLA nih binglo voihnih an va hrawh cang hna. 2017 February ni 17 le 2020 March ni 15 ah an rak hrawh hna i an va hrawh lio ah Panse Pyitusit pawl he kan rak i kap ti zong an langhter. Namkhan khua kan lak hnu March thla thawk in binglo hrawhnak kan i thawk i a tangmi binglo pawl zong pehtlai in kan hrawh rih hna lai tiah PSLF TNLA nih a thanh.